أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай тахана дуьйцур ду вайна, вайшна, вайна юкъахь доккха зе хуьлуш, бохам а хуьлуш хила болуш болу бохам. Иза хӀун ду аьлча, бусалба вежарий, иза зуда йитар аьлла, цуьнан хьокъехь къамел дийр ду вай, хӀунда аьлча чӀогӀа и зуда йитарехь дукха оьхьазбевлла, къаьсттина кегийнаш. И ша даимана йитча, шен даимана юхакхочур ю моьтташ, и бакъ дац. Ахь цкъа а йитинчул тӀаьхьа, шозза а йитинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кхузза йитинчул тӀаьхьа и зуда хьуна юхакхачо цхьа а вац. Хьенехас кехат доккхий, хьенехас хӀун динарг йоккхий ца йоккху хьуна, и хьан долахь хир йолуш, юха цул тӀаьхьа хьан долахь хьоьжуш санна зуда хир йолуш. КхидӀа цара юха йоккху цхьа кехат яьккхина, хьо юха ялийначул тӀаьхьа, хьо цуьнца хьо велла дӀавала зинаш деш Ӏийр ву-кх хьо. Цундела и иштта мегаш дац, иза цхьаболчара забар йинера ша, СМС яхьийтинера ша. Ахь мел чӀогӀа забар йича, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь забар еш аьлча, и зуда йитина аьлла, и зуда йиталуш ю аьлла. Цундела хӀетахь цхьа жимма само ян еза вай, тӀаккха шен доьзалшка ала деза, гӀуллакх доцург ала ца деза, ма ала, ала деза. ХӀинца цхьамма зуда ялийна, тӀаккха цхьа пайда бац шун, ма тӀехула ас кхузза йитина-кх хьо аьлла. Юха дӀа тӀарра ведда хьавеана, дош дац иза. Ма леладе и хӀумаш, кегийчаьрга къаьсттина боху ас. Мегаш дац и хӀумаш. Цхьа некъ буй те, цхьа дан хӀума дуй те? Некъ бу-кх хьуна, Дала, Делан Элчано бохург, хьайна цхьа жимма новкъа хьовзам хиллехь, собаре хилар. И хьайга яийтина хила йолуш нехан йоӀ хьоьга делла аманат хилар. И цхьанне сов яьлла ца хилар. Ахь серан хьо оьгӀаз а вахана, ахь цхьаъ дахь кхана Ӏуьйранна хьо хьой уггар хьалха дохко верг хилар. Собаре хилар, собаре хилларг цкъа а дохко ца ваьлла-кх. ХӀунда аьлча собаре хила болуш болчеран тӀаьхье даиманна ирсе хила дела, собаре хилларш даиманна баккхий а бийна дела, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен собар делла хила волчул а доккха дика делла цхьа а вац аьлла дела. Ва собаре хила деза цхьа жиммалца. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀун боху вайга? يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ХӀай ийман диллина нах, хӀай шен ийман диллина волуш йолу шен лайш, шех кхералашний, шех кхералашний, шаьш олучу хенахь диканиг алалашний, шаьш олучу хенахь нийсаниг алалашний, шаьш олуш хила долуш долу шаьш хӀун дуьйцу хууш алалашний, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хетта-хеттарг ахь дӀадийцар, и хьекъал хилар дац, Ӏовдал хилар ду, сонта хилар ду, цуьнга хьекъал ца хилар ду иза. Хетта-хеттарг дӀадуьйцуш валахь, оьгӀазваханчу бага еанарг дӀаюьйцуш валахь, вара дена хьоьжуш валахь, хьекъал долуш вац и стаг, и хьекъал доцу нах вайна юкъахь дукха бу. АллахӀ Дала ахь олучу хенахь диканиг ала боху хьоьга. АллахӀ Дала ахь олучу хенахь нийсаниг ала боху хьоьга. كلمة من كلمات أبكت عيون الأزواج والزوجات. Иштта дош ду иза, тахана вай дуьйцург а, дуккха а хӀусамдай а, хӀусамнаной а белхийна цо. وروعت قلوب الأبناء والبنات, кӀентий, кегий доьзалший дегнаш кхерийна оцу дашо. يا لها من كلمة صغيرة ولكنها عظيمة خطيرة. Ма тамашийна хӀума ду-кх, цхьа жима дош ду иза, цхьа доцу дош ду иза, амма тӀаьхье чӀогӀа ирча ю-кх цуьнан. الطلاق, зуда йитар, والوداع والفراق, цул тӀаьхьа Ӏадика яр, цул тӀаьхьа дӀакъастар, ирча дош ду иза. كم هدم من بيوت المسلمين, хийла бусалбачу нехан хӀусамаш йохийна цо, хийла йоӀарий, кегий бераш шайн наношех къастийна оцу дашо. وكم قطع من أواصر الأرحام والأقربين, хийла гергарлонаш, гергарлонаш, уьйранаш йохийна цо. يا لها من كلمة ذميمة, ма сийсаза дош ду-кх иза, ма гӀо дош ду иза. وساعة حزينة, иза зуда юьтучу хенахь долуш долу и сахьт, ма ирча сахьт ду иза, ма гӀайгӀане сахьт ду иза. يوم سمعت المرأة طلاقها, иштта хан ю иза, зудчунна ша йитина аьлла шена хьан хезна. فكففت دموعها, цул тӀаьхьа ша бӀаьрзъелла бӀаьрг хиш девлла, шен бӀаьрг хиш дӀасахьоькхуш, وودعت زوجها, цул тӀаьхьа шен хӀусамдеца Ӏадика йо цо, ووقفت على الباب, цул тӀаьхьа шен неӀаран сагӀане тӀаьххьара дӀахьожу иза, لتلقى آخر النظرات على بيت مليء بالذكريات. Шен чохь шена евзаш, шен уьйр лаца елла, шена дукха еза хила йолу шен хӀусаме тӀаьххьара бӀаьрг туху цо. يا لها من مصيبة عظيمة. Ма боккха бала бу иза, иштта доьзалш дӀасакъестар. كثر الطلاق, зударий битар даьржина тахана. ХӀунда? حينما تدخل الآباء والأمهات في شؤون الأزواج والزوجات. Эцу кӀентан да-нана а, эцу йоӀан да-нана а, эцу кӀентий, зудчий, зудчиний, майрачиний гӀуллакхана юкъа гӀиртина бахьана долуш. Уьш юкъа гӀертар бахьана долуш, тахана дуккха тӀалакъаш даьржина вайна. Да тӀехь волу, нана тӀехь йолу, массо а жима долчун, доккха долчун, ца хьехийча мегаш хила долуш, шайна Ӏотталуш доцуш долу хӀуманна а, и хӀун ду, мила ду толлуш, шайна луъург дайта гӀерташ, уьш тӀехь бевлча. Эцу йоӀан нана, да, уьш зудчо а, нехан кертахь йолуш, эцу йоӀан гӀуллакхана уьш, эцу юкъа гӀерта буьйлабеллачи, уьш ца соьчу, хӀорш ца соьчу тӀаьххьара хӀун хуьлу, тӀаьххьара хуьлу-кх и стаг зуда дӀасакъастар хуьлу-кх. Нагахь церан доьзал балахь, эцу доьзал дерриге дахар дохадар хуьлу-кх. كثر الطلاق حينما كثر الطلاق لما كثر النعم. Зударий битар дукха хилла тахана, хӀунда аьлча Делан ниӀматаш дукха хилла дела. وأصبح الغني ثريا, къе валахьара ша юьтун йоцу хила йолуш зуда, шен дуккха кара даьхни деачи, шега милла йогӀур яра, ша аьтто болуш вара, ша балхахь ву, шегахь массо а ма ду аьлла, оцу хӀуманца хьехна а велла, тахана зударий дукха битина вайна. يتزوج اليوم ويطلق غدا, тахана ялайо цо цхьаъ, и тухий дӀа а йогӀуьйту, и хӀумма йоцуш санна, и цхьа а чот ца хецна, эцу нахаца долуш долу царна массарна а новкъа хьовзам, и цхьа а чот ца хецна, воьдий кхиниг ялайо цо, хӀунда аьлча ахча ду цуьнгахь, балхахь ву иза, машен ю цуьнгахь, массо а ма ду цуьнгахь. ونسي, делахь цхьа хӀума диснина-кх цо. أن الله سائله, цо йина хила йолуш йолу ямартлонна, цуьнгахь доцуш хила долуш долу гӀиллакханна а, АллахӀ Дала кхана шега жоп доьхур хилар дицделла цо. وأن الله محاسبه, АллахӀ Дала массо а хӀуманна а, оцунна а тӀаьхьа АллахӀ Дала шега хьесап дийриг хилар, иза дицделла цуьнан. وأنه سيقف بين يديه في يوم لا ينفع مال ولا بنون. Оцу АллахӀ Далла хьалха дӀахӀуттур ву иза, тахана цуьнга даьхни далахь а, тахана и чӀогӀа валахь а, цуьнга хӀумма хир долуш дац, кхана догӀучу къематденахь шена даьхнино, цхьана а хӀумано пайда ца беш дена АллахӀ Далла хьалха дӀахӀуттур ву иза, АллахӀ Дала жоп а доьхур ду цуьнгара. كثر الطلاق, зударий битар дукха хилла, хӀунда, حين فقدنا زوجا يرعى ما اؤتمن, и къонах, и хӀусамда, шега Дала белла хила болуш болу тешам, цул тӀаьхьа ша ялийна хила йолуш йолу зудчун дас, нанас шега белла хила болуш болу тешам цо кхочуш ца бича. حينما فقدنا الأخلاق, гӀиллакхаш вайгара дӀадевлча, оцу хӀусамдайшкара гӀиллакхаш дӀадовлу, فيأخذها من بيت أبيها عزيزة ضاحكة مسرورة, жима йолуш, хаза йолуш, ела-ела йолуш, самукъане йолуш, ша шен хӀусамехь лераме хила йолуш йолу и йоӀ ялайо цо. ويردها بعد قليل, кӀеззиг хан ма яьллинехь юхаерзайо цо иза, حزينة, гӀайгӀане йолуш, باكية, йолхуш йолуш, مطلقة, йитина йолуш, ذليلة, эшна йолуш, юхаерзайо цо иза. كثر الطلاق. Зударий битар дукха хилла хьуна, حينما استخف الأزواج بالحقوق والواجبات, оцу хӀусамдайшна дицделлачу хенахь, АллахӀ Дала шен хӀусамнанош хьалха шена тӀедехкина хила долуш долу хьакъаш, декхарш цара дицдинчу хенахь, Дала дин билгалдаьккхина хила долуш долу декхарш дицделла царна, цундела, وضيعوا الأمانات, шайга белла хила болуш болу аманат, шайга делла хила долуш долу тешам лар ца би цара. سهر إلى ساعات متأخرة, буьйсанна дӀа ца воьду иза, тӀаьххьалца арахь Ӏа иза. وضياعا لحقوق الزوجات, шайн зударий, шайн хӀусамнаной хьакъаш эшадо цара. والأبناء والبنات, цул тӀаьхьа шайн доьзалш бала ца хиларца бевлла лела уьш. يضحك الغريب, арахь верг, генахь верг, и хьоьсту цо, и велаво цо, ويبكي القريب, шена уггар уллехь верг велхаво цо, ويؤنس الغريب, арахьа верг шена хийра волчун самукъадоккху цо, ويوحش الحبيب, шена уллехь ша уггар дукха везаш хила долуш долу адам ма, цуьнца цхьаьна шога а хуьлу иза. كثر الطلاق, иштта и зударий битар дукха даьржина вай замангахь, хӀунда, حينما فقدنا الصالحات القانتات الحافظات للغيب, иштта зударий, иштта зударий вайна юкъара дӀабевлла дела, АллахӀ Далла чӀогӀа Ӏибадат деш а, АллахӀ Далла боданашкахь Ӏибадат деш а, АллахӀ Дела хьехош а, шайн сий Ӏалашдеш, шайн яххьаш божарш ца гойтуш, божарш юкъа ца гӀерташ хила болуш болу зударий вайна юкъе дӀабевлла дела, тӀалакъ тӀаккха а, иза а, и зударий дукха битара, даржара бахьана ду иза. حينما أصبحت المرأة طليق اللسان, зуда хили, мотт шера болуш хили иза. Шен хӀусамдега хӀу а дуьйцу цо, шен хӀусамдайцани, ша цунах терра ю моьтташ, цуьнцани къийсало иза, шен дош тӀехула даккха гӀерта иза. Ша бухахь юй, шен дош лахара дуй, шен дош шолгӀа дуй ца хаьа цунна. مع قلة الحياء, эхь-бехк дац цуьнгахь. خراجة ولاجة, шен луъучун ара йолу иза, шен луъучуьнга йоьду иза, хӀусамдегара бакъо йоцуш. مضيعة حقوق الأزواج, шен хӀусамден хьакъаш кхочуш ца деш, иза зен дойуш ю иза. Цундела зударий битар дукха даьржина вайн. Тахана ша дерриш а вайна юкъахь лелаш хила долуш долу белхаш ду уьш. Хийла хӀу мардаса, цхьа пайда бац хӀуманна тӀехула, шен нус а цунах цхьа хӀума а доккхий, зуда йитина меттигаш бу, вай вайшна юккъехь деш дуьйцу ас. Мардас ца йитина, марнанас ца йитина меттигаш бу. Марнанна ца езара аьлла, и харц луьйш йоллушехь, эй, хьо харц луьйш ю аьлла, шен зудчуьнга ала доьналла ца кхаьчна, дӀаяхийтинарг ю. Шен аьтто болуш ву, ша таро йолуш ву аьлла, ша ялийна хила йолуш йолу зуда, иза цхьа жимма а шел лахара, бахамца лахара хилчи, и атта хеташ, даимана и сийсаз хеташ. Цуьнан а, цуьнан дена а, цуьнан нанна а, и тӀедеана хила долуш йолу и нус а, и лахара хеташ, шаьш лакхара хеташ хилар бахьана долуш, загӀалш галдевлла меттигаш бу. Цуьнан ца хаьа шегахь дерг АллахӀ Дала цуьнга деллий, шолгӀачу дийнахь АллахӀ Дала шена лаа хьадоккхур дуй. Вайна хаа ма хаьа АллахӀ Дала хьадоккхур дуй. ВаллахӀи, доккхур ду. АллахӀ Дала делларг бен вайга хӀумма да дац, АллахӀ Дала дукха сихонца схьа а доккхур ду. Вайна хаьа мел сиха балхара дӀаваккху, мел сиха хӀу до вайна тӀехь. Цундела Ӏехавала мегар дац шегахь долуш долчу хӀуманна. Вайна гуш ду зударий битар бахьанашех цхьа бахьана, вайна юкъахь долуш шен хӀусамнаной дола ца деш, дуккха а вай вежарий хилар. Буьйсанна са хилла чубоьлхуш уьш бац, кхана Ӏуьйранна хьо чохь Ӏа ца мега, цӀа ван ца мега, я телефон тоьа зудчо, хьан суна тӀехь телефон хӀунда еттахь, хьан вара дена неӀалт хиларг олий, тӀаккха дуьхьал дӀа а олий, юха тӀаккха оьгӀаз воьдий, цӀа а воьдий, шен доьналла майралла гайта, шен зудчун, зудчун доьналла майралла гайта, дӀа а воьдий, тӀаккха оьгӀаз хьо кхузийти, диъ баьӀозийти хьо. Даьсса хӀума ду иза, къонахошкахь цӀа товш хӀума дац иза. ГӀиллакхаш ца хилар ду иза. ГӀиллакх дац, буьйсанна са хиллалц буьйлабелла лелаш бу вай цхьаболу нах а, къаркъанаш буьйлуш бу. Шен доьзална тӀейогӀа а, и школе яхийта а, и доьзал цунна хӀун оьцур яра те, хӀун дийр дара те, цхьаьллиг цхьа бала а боцуш, муххале а, эцу беран делла хила йолуш копейкаш тӀехь хьа а оьцуш, цунах къаркъанаш буьйлуш, шайн зударш мичча бахчий а, царна мичча буьйса яьккхича, уьш гӀахь бакъ аса. Цаьрца цхьа а бала а боцуш, ревность йоцуш, хьакхарчий санна лелаш нах бу-кх вай. Хьакха ю боху, цхьа а ревность йоцуш, шен зуда мичахь ю а, шен зуда ара яьлла те, ца яьлла те, и цхьана гӀочу хьоьжуш ю те, я телефон цхьа хӀума кегош ю те, цхьа а хьан бала бацахь а, хьакха ю натурально. ХӀунда аьлча цу хьесапе вахана дела. Бусалба стаг муха хила везаш ву? Ревный хила везаш ву, бусалба стаг шен зуда хӀун деш ю хууш хила везаш ву, массо а хӀуманна тӀехӀоьттина хила везаш ву, амма обвинять деш хила везаш вац цхьа а доказательство йоцуш. Амма сема хила везаш ву. Зуда ара ялийта а ца еза шен бакъо йоцуш. Цхьа хьа яхийта а ца еза, гӀуллакх доцчухула лелийта а ца еза. Иштта дӀабуьйлабелла лелаш, дукха белхаш зударий бу вай хӀокху юьртахь а, и зударий связи а болий, иштта хотту цара, хеттарш до цара, ала хьарахь, ала хьарахь бохуш. ВаллахӀи, 10 а ма яц, 20 а ма яц, кхин дукха ма бу и зударий. Вай юьртара суна бевзаш болу наха къаркъанаш муьйлуш, хьийзош, чохь ца буьтуш, етташ, сийсазбеш. И зуда дӀа хӀунда ца боьлху ца хаьа аса Ӏовдалшна. И доьзал бахьана долуш ца боьлхуш дӀа. И доьзал бахьана долуш, шайн наной болу дела, и доьзал къахеташ. И дӀаяхча, и доьзале бала хир болуш бац и стеге. Цхьана а хӀуманна бала болуш вац иза. Эхь ду иза. Стаг вац и, къонах вац и. Цо тоба а дина лар тӀе валлалц. ВаллахӀи, АллахӀ Дала шен доьзалх, шен хӀусамдех, шен хӀусамненах хӀоранге жоп доьхур долуш ма ду вай. ДӀабуьйлабелла лелаш бу-кх массо а Ӏуьргахула. АстагӀане боьлхий, Избербаше бан хьаста вай юьртара 10 вахана бу, иттех стаг ву бо Избербаше, вехха тӀе ваьлла. Эхь дац иза. Шаьш мича дахана ца хаьа моьтту шуна? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи хаьа. А дуьне мел ду тӀе? Зинаш деш а лела, хьаьжцӀа бахана баьхкина бохуш бу цхьаберш. ХӀан-хӀа. Ахь аьлла, ахь нехан зудчун, ахь нехан кертан дина хила шо ямартло. Ахь нехан зудчун дина хила долуш зина, АллахӀ Дала хьайна дитина моьттуш ву хьаьжцӀа вахча, мичча вахча, ца дитина хьуна. Зина декхар ду хьуна, АллахӀ Дала и декхар хьоьгара хьадоьхур долуш ду хьуна. АллахӀ Дала и декхар хьоьгара хьадоьхур долуш ду. АллахӀ Дала бекхам бийр бу и санна долчуьнца. Иза чу догӀур ду хьуна. АллахӀ Дела ма хьан ву бекхам беш. Цундела цхьа жима лард даккха деза вай, хьехамаш бичи, хӀуъа дийчи лард ца бохуш, кхин тӀе галдуьйлуш, кхин тӀе галдуьйлуш дӀадоьлхуш ду вай. Маларш ду муьйлуш, таблеткаш ду муьйлуш. Хьерабевлла хила болуш болу нах цхьа жима лард бохур бац те аьлла, царна малош долу таблеткаш муьйлуш. Хьерабовла лаьаш, хьерабовла лаьаш. Аллаху акбар, ма доккха хӀума ду вайга деанарг. Вай хӀун хир долуш ду те? 10 шо хьалха, 15 шо хьалха вайга ца хилла долуш долу хьал, вай иштта хир ду аьлчи, вай тешан доцуш долу хьал вайна тӀедеана-кх, бусалба вежарий. Кхин 10 шо далла хӀун хир ду аьлла хеташ ву? Вай нохчалла, вай къомаца мел долу ма, мел йолу ма йойуш ю-кх вай. Зударий бу вай, нохчийн къомах бу бохуш болу. БӀаьста гӀай хуьлу-кх и нах, и сан хьадохьуш хила долуш хабарш, валлахӀи, гӀай хуьлу-кх хьуна, нохчийн зударий, автобусашкахь, рафикашкахь дӀа а йохуш, суьйлаш санна, кара бен а веанаш, хӀинца Азербайджанехь сагӀа оьруш, ву тенга яхана те вай доьналла, вай яхь? СубхьаналлахӀ. يا من تريد الطلاق, хӀай зуда йита лаьаш верг. Нагахь санна хьан зудчо хьуна цхьана денахь цатам бинехь, дуккха а деношкахь цо хьуна хазахетар дина хьуна. Нагахь санна цхьана шарчохь хьуна цо чам байинехь, дуккха а шерашкахь хьуна дика дина хьуна цо. يا من تريد الطلاق, хӀай зуда йита лаьаш верг, صبر جميل. Хаза хила долуш долу собар делахьний, нагахь санна тахана хьан зуда хьоьца гӀо елахь, хьуна ма лаьа яцахь а, хила тарло хьуна везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала, цуьнан тӀаьхье, цуьнгара хьуна беркате доьзалхо вала тарло хьуна, иштта доьзалхо а, и бахьана долуш а АллахӀ Дала хьох къинхетам бийр болуш а. Иштта хийла зуда хуьлу хьуна, юьххьехь гӀиллакх доцуш, лела ца хаьаш, ша хьох тера ю моьттуш, амма хила тарло хьуна иза, и жима йолу дела, цуьнгахь хьекъал доцу дела, я цул хьалха цуьнан чохь цуьнан ца хьехна дела а, хила тарлуш ду хьуна и хӀума, жима хьо собаре хилалахьний, АллахӀ Делан дуьхьа, АллахӀ Дала ойла хуьйцур ю хьуна цуьнан, АллахӀ Дала ойла тайр ю хьуна цуьнан, АллахӀ Дала кхетам лур бу хьуна цуьнан. ТӀаккха жима тӀехь хан яьллачул тӀаьхьа, дуьххьара хьо оьгӀаз а вахана, эхь дӀакъасто хезаш хила йолуш зуда хьуна карор ю хьуна, хьайна доккха беркат хилла карор ю хьуна, цунах хьо воккхавер ву хьуна хьо. وما يدريك فلعلها تحفظك في آخر عمرك, хьуна ца хаьа хьуна, эцу зудчо хьо жима собаре хилча кхана Ӏуьйранна, хьо охьавожа хьо даьӀахь хилахь, хьан дола дина дерг и хила тарло хьуна. صبر أيها الزوج, хӀай хӀусамда, собаре хилалахьний. Сиха ма лолахьний, бакъдолу собаре хилар тӀаьхье ирсе ю хьуна, فإن مع العسر يسرا, юьххьехь гатто хиллехь а, юххехь хало хиллехь а, тӀаьхье паргӀато ю хьуна, тӀаьхье паргӀато ю хьуна. Цундела, бусалба вежарий, кху исламо вайга чӀогӀа вайга сутур дан вайга, вай чӀогӀа шега сутур деш боху бу а, и дин хила долуш долу загӀало ца дохадар. Цундела ладугӀуш зударий хир бу, марнаной хир бу, туннаной хир бу. Эцу марнанойшка, эцу туннанойшка, эцу доьзало белхан юкъа ца гӀертар, хӀунда аьлча цунах доккха зе хуьлу дела. Уьш и тарбелчхьанна, уьш и хаза Ӏийчхьанна тоьуш, туннена гӀуллакх дац нехан кертахь долуш долчу хӀуманна юкъа гӀерта. Цо шен йоӀ дӀаелла царна, и йоӀ а эцера ю хӀинца. Эцу марнанна хаа деза, шен кӀентан йоӀ, шен кӀентан зуда, шен йоӀ юй хаа деза цунна а. Эцу кеппара мардена муххале а хаа деза, шех кхечу куьйга а ца догӀуш, ламаз а ца догӀуш, оццул АллахӀ Дала и цуьнан нус а, цуьнан гергара хилар, цуьнан гергара стаг хилар, цундела шен йоӀ йолу санна цо а ларъян еза иза. АллахӀ Дала дикачуьнца дахалашний, хаза дахалашний баьхна вай Къуръан чохь: «وعاشروهن بالمعروف», оцу зударшца, царна тӀехь собаре хиларца, сиха ца даларца, цаьрца къинхетаме хиларца, тӀаккха церан дола дарца а, церан Ӏуьналла дарца а, иштта хаза дахалашний баьхна сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга: «فإن الطلاق هو آخر الحلول». ХӀунда магийна те зуда йитар аьлчи, цхьана агӀо, царна юкъахь кхин барт ба ца белла, кхин дан хӀумма ца хиллачу хенахь, тӀаьххьара исламо вайна елла бакъо ю иза, и зуда йитар. И уггар тӀаьхьарлерниг массо а вай дукхахберш уггар хьалха лело гӀерташ бу-кх. «وعده من أبغض الحلال», хьанал долчу хӀуманашах, АллахӀ Дала магийтина хила долчу хӀуманашах уггар тӀехьа хӀума ду боху иза. Уггар тӀаьхьара, последний хӀума ду иза. Оццул а бусалба динна дезаш хӀума дац иза. И цхьана загӀало галдаккхар, вай мотт эладита леладой, доккху дуккха загӀалш гал. ЛадогӀалаш, мотт эладита леладой, вай гӀийбаташ леладой, вай цӀахь болуш болу зудаш гӀийбаташ леладой, хийла загӀалш галдогӀу. ХӀара Делан Элчан хьадис ладогӀа деза вай. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ليس منا من حبب امرأة على زوجها». Шех вац аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шех вац шуна, зудчунний, майрачунний юкъахь дов даьккхина, и шиъ дӀасакъастийна хила волуш волниг, царна шинна юкъахь дов даьккхина хила волуш волниг, царна шинна юкъа оьгӀаздо ялийтина хила волуш волниг, Делан Элчано шех вац боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха иза юккъе дош муха эр ду, цу юкъе гӀо дош муха эр ду? Иштта зудчо ша йита алар, иза Далла гергахь чӀогӀа ирча ду иза. Хийла зуда хуьлу ша йита, ша дӀаяхийта, хьо стаг вала дӀаяхийта боху, и хӀумаш ду шуна. Церан хьокъехь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьлхха зуда а, нагахь санна цхьа а бахьана доцуш, бакъо а йоцуш, цхьа кӀезиг дош долу хӀумаш бахьана долуш, нагахь санна шен хӀусамдега ша йита цо аьллачул тӀаьхьа, «فحرام عليها رائحة الجنة», ялсаманин муххале гӀур яц иза, ялсаманин хьожий кхетар яц аьлла-кх цуьнга Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела бусалба динехь а зуда йитар боху, жимма Ӏалаш вала везаш, жимма ойла ян езаш, жимма дагавала везаш, иштта боху бу иза, хьайн бага деа нагахь дӀа ма олийла ахь иза. Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дехал долуш долу хьадисангахь доцца хьан аьлча, эцу иблисан Ӏарш, цуьнан Ӏарш, цуьнан дег эскар тӀегуллуш йолу меттиг хӀорда юккъехь ю, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо хӀора денахь шен эскарш дӀахоьцуш ду, кху дуьненан йиъа а маьӀӀе дӀахоьцуш ду, адамаш юкъахь бохамаш бе, фитнаш де, царна юкъахь массо а ирча хӀума даржаде, боьхалла яржае бохуш. И цара вайна яржош йолу боьхалла ю вайн юкъахь ерг а. ТӀаккха и эскарш суьйранна йохуш шайн цхьа хан бохк чекхбаьлла хьадаьккхинчу хенахь, цара шаьш бина хила болуш болу бохк иблисе хьабуьйцу, и дина ша, важа дина ша, и фитна дина ша, и боьхалла яржийна ша бохуш, тӀаккха ахь динарг доккха хӀума дац, ахь динарг доккха хӀума дац бохуш, цара бина хила болуш болу белхаш тергал ца бо оцу иблисо, цхьамма бина хила болуш болу бохк бен. И муьлхарг бу аьлча, ша зудчунний, майрачунний юкъа къастам бира, уьш дӀасакъастийра ша аьлча, цуьнга олу-кх цо: «نعم أنت, ахь бинарг бу-кх бохк», олий. Цундела эцунна, эцу иблисан бохк бу а захало дохадар, цу юкъахь гӀо дош аларе. Эцунна гӀо деш, эцу юкъахь лелар иза, эцу иблисан накъост ву-кх иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшех дезар, вовшех дашар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала собар лойла вайна. ВаллахӀи, хьо оьгӀазваханчу хьоле хьо веанчу хенахь, хьо жимма собаре а хилла, хьо жимма тӀаьхьо ахь ойла йичхьана, ахь хӀокхахь хьан юьххьехь ден дерг а, кхано ахь собар дина ден дерг а, цаьршинна юкъа юкъа башхалла йолуш ю хьуна, хӀунда аьлча хьо оьгӀазваханчу хенахь хьан кхетам, хьан хьекъал, хьан ийман цхьана агӀо довш ду хьуна, хьо хьекъал доцуш я ийман доцуш ву хьуна, ахь эццахь дийцина кхана Ӏуьйранна хьуна бала хуьлий дуьхьал болу хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканехь садогӀийла.